Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün iyunniñ doquzı, cumaertesi künü. Ukrain siyasiy mabüsi Volodımır Baluhnı azat etmek, bunı Ukraina Tışqı işler nazirligi talap ete. Qırım faali SİZOda 83 kün açlıq tuta. Twitterde nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa yazğanı kibi, ayatı telüke altındadır. Evel Baluhnıñ advokatı Olga Dinze Qırım. Aqiqat Radiosınıñ efirinde aytqanına köre, Baluh özüniñ almaşuvını ve qıtaiy Ukrainağa yollanılması rica ete. Onıñ sözlerine köre, ukrain almaşuv cedvellerinde Baluhnıñ adı birinciler sırasındadır. Faqat Rusiye muzakerelerge azırlığını tasdıqlamay. Volodımır Baluh işğal akimiyeti tarafından dersiñ arbiy yedeklerini saqlağanı içün qanunsız sürette apis etilgen Qırım çiftisidir. Rusiye quvetçileri onı 2016 senesi dekabr ayında tutıp aldı. Bu sene yanvar ayında Kreml nezaretinde çalışqan Aqşeyh mahkemesi onı üç buçuq yıllıq yerleşüv koloniyasına maküm etti. Bunıñ ile Baluhnı sanki Aqşeyh SİZOsınıñ reberini urğanı içün qabaatlaycaq olalar. Narazılıqnı bildirgen ukrain martnıñ on doquzından açlıq tuta. Baluhnıñ advokatları ve uquq qoruyıcılar aytqanı kibi, o, vatanperver mevamı içün basqılar qurbanı oldı. O, işğal etilgen Qırımda öz evi üzerinde Ukraina bayrağını kötergen edi. Rusiyege qarşı basqını arttırmaq ve insan aqlarınıñ devamlı bozuluvı ve siyasiy taqipler sebebinden oña qarşı yañı sanktsiyalarnı kirsetmek, şu cümleden Roman Suşçenkoğa çıqarılğan qanunsız ükümniñ sebebinden. Bunıñ aqqında Radanıñ çetel parlamentlerge qabul etilgen muracaatında aytıla. Vesiqağa Cumaaqşamı künü 238 halq deputatı qol tuttı. Ukrain deputatları ukrain jurnalistini 12 yıllıq apis cezasına maküm etken Moskva qararını takbih etti. Qayd etkenleri kibi, Ukrinform jurnalisti sahtelengen deliller boyunca casuslıqta qabaatlanıla. Bunıñ ile Ukraina memlekette terroristik faaliyetiniñ sebebinden yaqalanğan Rusiye vatandaşlarını ukrain siyasiy mabüslerine deñiştirmege razı olğanını hatırlattılar. Ya nadislala na imya. Tünevin üç taraflama kontakt gruppasında Rusiye Federatsiyasınıñ mahsus temsilcisiniñ adına kene bu teşebbüsni yolladım. Ukraina apishanelerinde tutulğan bütün rusiyelerniñ adlarınen maqsadımız bir, olarnı Rusiyege teslim etmek ve reinelerimizni azat etmek. Ukrainanıñ resmiy teklifine resmiy cevapnı bekleymiz. Bizimkiler içün küreşecekmiz. Ukraina Rusiyeden farqlanıp, vatandaşlarını qaldırmay. Qanunsız sürette Rusiyede tutulğan siyasiy mabüs Oleg Sentsovnıñ azat etilmesini Rusiyeden Kanada tışqı işler naziri Hristâ Friland talap etti. Bunıñ aqqında o Twitterde yazdı. Onıñ sözlerine köre, Kanada 26 kün devamında açlıq tutqan ukrain rejissörınıñ sağlıq alından qasevet çeke. Kiberhavfsızlıq, melez telükeleri ve terrorizmge qarşılıq, NATO memleketleri işbirliginiñ esas saalarıdır. Bunı baş kâtip Jens Stoltenberg Brükselde Alyans nazirleri körüşüviniñ ekinci künü bildirdi. Onıñ sözlerine köre, devlet yetekçileriniñ bazı bir añlaşılmamazlıqlarına baqmadan, soñki yılları Şimaliy Atlantik Alyans daa da küçlü oldı. NATO azaları arasında uymamazlıqlar bar, amma Alâsnıñ işi çerçivesinde berabermiz. Ticaret ya da ekologiya, İran özek programması çerçivesinde kelişmamazlıqlar bar, ebet, amma bu NATOnıñ birleşmek ve umumiy maqsatlar üzerinde çalışmaq, umumiy menfaatlarnı qormaq ve bir-birini qorçalarmaq imkâniyetini zayıflaştırmay. Ukrain tarafı siyasiy mabüslerni azat etmek ıntıluvlarına devam ete. Bu meseleni ukrain tarafı Minsk formatında keçirilgen soñki körüşüvde kötergen edi, dep bildire parlament reisiniñ birinci muavini İrina Geraşenko. Onıñ sözlerine köre, Rusiye tarafı nevbetteki sefer ukrain tekliflerini körmemezlikke urdı. Pid ças çergovıh minskih zustriçey. Nevbetteki Minsk körüşüvleri vaqtında Ukraina tarafı kene bir kere teşebbüsi ile Rusiye Federatsiyasına muracaat etti, Ukrainada terror eylemlerine ve olarnıñ azırlağına alâqası olğanı içün Ukrainanıñ topraq bütünligi ve suverenitetine qarşı etilgen cinayetleri içün Ukrainada maküm etilgen 23 rusiyelini azat etmege azırmız. Olarnı, Sentsov, Kolçenko, Karpük, Klıhnıñ Aqrusiyede tutıp esir etilgen ve bugün ilâclarnı bile alıp olamağan yaş student Gribniñ, Kremlniñ diger siyasiy mabüsleriniñ azat etilmesi içün teslim etmege azırmız. Biz ukrainlerni qırımtatarlar ya da işğal etilgen territoriyalarda bulunğan diger vatandaşlardan ayırmaymız. Avropa parlamentinde siyasiy mabüsleriniñ tutulğan yerlerini köstergen Rusiyeniñ interaktiv haritası taqdim etildi. 158 mabüsten 60-tan ziyadesi Ukraina vatandaşıdır. Şu cümleden açlıqnı ilân etken Oleg Sentsov, Volodımır Baluh, Aleksandr Kolçenko ve Aleksandr Jumkov haritanı futbol boyunca dünya çempionatınıñ arfesinde Zelenıh firqası azırladı. Eki qısımdan ibarettir. Birincisinde maçlarnıñ keçirilecek stadionları kösterilgen, amma almaştırğıçnıñ doğru oyundan qaidelerniñ bozuluvına keçirilmesi vaqtında haritada siyasiy mabüslerniñ tutulğan yerleri kösterilir. Bunıñ ile saifede FIFA temsilcilerini Rusiye memurları ve şahsen prezidenti Putinnen körüşüvleri vaqtında Rusiyede siyasiy mabüslerniñ meselesini kötermege çağırğan arizanı imzalamağa mümkün. Ukrain ressamı Rusiyede iyünniñ 14-ünde başlanacaq futbol boyunca dünya çempionatına alternativ plakatlarnı yaptı. İşlerinde Andriy Yermolenko qanlı tüsler ile mundialnıñ saip memleketiniñ art tarafını kösterdi. Meselâ, resimlerinden birinde çempionatnıñ qanlı timsali qaşqır Zabivaka tişlerinde insannıñ qolunı tuta. Eñ parlaq işlerden biri, Rusiye bayrağı tüslerine boyalanğan el Malaziya Boeingini tuta. Boeing 2014 senesi Donbassta urıp tüşürilgen edi. Bunıñ ile Yermolenko Rusiyege qanlı qızıl varaqanı kösterdi. Resimlerinde ressam tecavuz memleketiniñ arbiy cinayetlerine işmar ete. Plakatlarnı paylaşqanından soñ Facebook ressamnıñ saifesini blokladı. Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda iyünniñ altısında yañı tintüv areketleri olıp keçti. Rusiye quvetçilerinen bir insan yaqalandı, bunı Qırım birdemlik cemaat teşkilâtı bildire. Bildirüvge köre, tintüv areketleri sabadan Eski Qırımda olıp keçti. Tintüv olıp keçken yerge avtozak alıp barıldı ve o yerde Rusiye quvetçileriniñ vekilleri ediler. Ev sakinini quvetçiler alıp ketti, öz-özünen körgenlerinen sözlerinden yaqalanğan insannı ekstremizmde qabaatlaylar. Qırım birdemligi teşkilâtınıñ Facebook saifesinde bildirgeni kibi, tutqunlağanlarnıñ şahısı aqqında bir türlü malümat bildirilmey. Ukraina aliy oquv yurtlarında Donetsk ve Lugansknıñ işğal etilgen territoriyaları, cebe yanındaki territoriyalar ve Qırım mezunları içün merkezler çalışıp başladı. 35 oquv yurtunda Donbass Ukraina, Qırım Ukraina tasil merkezlerinde sadeleştirilgen ketişat boyunca universitetlerge kirmege istegenler ile mesleatlar keçirile, vesiqaları qabul etile, imtianlar teşkil oluna, bunıñ ile olarğa oqumağa istegen şeerlerine barıp çıqmağa ve anda yerleşmege yardım ete. Donbass ve Qırım mezunlarınıñ ukrain mektep attestatı ya da ZNO şeadetnamesi olmasa bile, ukrain oquv yurtuna kire bile. Qırımlılar içün bücet yerlerine kvotalar berile. Abituriyenti tsього roku можуть уже. Bu sene mezunları universitetlerge muracaatta bulunıp, oquv yurtlarına kirüvge azırla bile. 35 merkezimiz bar. Esas şeerler, Dnipr, Lviv, Kyiv, Harkiv, Herson. Raqamlar aqqında aytacaq olsaq, eki yıl evelsi mezunlarnıñ bu kategoriyasına bir buçuq biñ yer, bıltır 2000 yer ayırılağan edi. Bu sene ondan az olmaz. We already had several calls. Bugün muracaat ete ediler, esasnen telefon bağları. Teşkiliy meseleler boyunca telefon eteler, zaruriy vesiqalar, imtianlar aqqında. Zaruriy vesiqalar olmasa, nasıl kirmege mümkün olğanı aqqında soraylar. Soñra ise kiriş kampaniyasınıñ aktiv zamanı başlanacaq. Ukrainada ukrain tiliniñ on yıllığı başlandı. Munasip fermannı Petro Poroşenko İvano-Frankivsk vilâyeti mektepleriniñ birinde imzaladı. Prezident qayd etkeni kibi, ukrain tilini qorumaq kerek. Til milletni birleştirecek, inkişafnı temin etecek esas şeydir. Ukrain tiliniñ devlet statusını er angi saada pekitmek kerek. Bu milliy medeniyetniñ inkişafına ve dünyağa bütünleşüvine imkân yaratacaq, dep qayd etti prezident. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv nokta ua saytımızda köre bilesiñiz. Kelecek aftağa qadar körüşkence sağlıqnen qalıñız.